Loko ni ku hi hina vinyi va ndhawu leyi, ni vulavula eku loko hi ka hi tiphata hina ku tiphata kun'wana hi nge ri loyi ku na ni va Nyavasikana. Nyavasikana hi ri xinhwanyetana xa mugilogilo xi nga gila Vangoni na Vahlengwa no? Right. Swi ta swi sukela kwini? Loko mina ni ku ni n'wana wa Xitsikwa, Xitsikwa wa Pumuya, Pumuya wa Manyisa, Manyisa wa Mazungunye, Mazungunye wa Xisaka wa Michundu ya ya kwale mahlweni. Hi fika laha hi kombokako vamani, fika laha hi kombokako Mazungunye loyi u tswaliwe na Gozonya na Xionja, kambe va tswaliwe ni Mazungunye wo sungula. Ku na Mazungunye wo sungula ku nga bava a ta tswala Mazungunye le, loko Mazungunye loyi u yo li teka hi mhaka kona ku u tekile vuhosi bya mani, u tekile vuhosi bya bava. Ndhawu va nga tshama, a va tshama ndhawu liya sweswi va yi vitanaka hi nge ri Chiredzi lahaya. Ma vona Chiredzi lahaya, ku na ndhawu liya hansi ka ku na xitshavana lexi va nge ri Chiredzi lexiya, hansi ka xona xi ku hi ku nga vuriwa Xigarapasi. Haya Xigarapasi ya bava le mi yi tivaka Xigarapasi leya, hi ku ku nga tongeriwa timhaka, a va ku loko vanhu va onha loko va ku Xigarapasi va xi vitana Xitsanga Mountain. Xitsanga Mountain. Hi ku va nga ku loko ku yi na timhaka va tshama kona lahaya hansi ka xitshavana lexiya, hi ku nga ku wa Xigarapasi, hi mhaka hi ku ku nga tongiwa yini, ku nga tongiwa timhaka. So loko swi kotile sweswo, loko vuhosi byi tekiwa ni Mazunguni, Gozonya a hi wa hombe ka mani ka Mazunguni, kambe hi mhaka kona ni ku a tswaliwe hi nsati loyi ntsanana, hi yo mhaka byi nga tekiwa ni mani, yo mhaka byi nga tekiwa ni Mazunguni. N'wana Mazunguni, Mazungunye loyi a nga tswala Gozonya a tswala Xionja. Hi loko loyi swi nga n'wi khomi kahle a suka a ya down south, kumbe ku hita ku edzongeni wa Chiredzi, hi ku a nga fika a tshama kona le ka tshava leswi mi twaka vitaniwa va ku Gozonya. I'm sure ku na na xikolo xi ngo wa Gozonya no ma xi tiva. Ehe, hi kona a nga tshama kona, mara a ku ri vanhu a ku ri vanhu van'we. Kambe Xonja yena u sukile hi timhaka ta yena, hi nge ti vulavuli vanhu hina no ti tiviwa hi hina no. U sukile timhaka ta yena, yena na mani na Nyamasikana no va ya kwini, va ya le tshaveni leyi i vitaniwaka Xihonja sweswi, kambe yona a hi ku a vitaniwa kuna ni ku Xihonja. Xihonja mhaka kuna ni ku a vulavula mhaka leyi kuna ni ku njoyi dya tihonja, mhaka va va ku loko va rima minkarhi hinkwayo tindlopfu hi to ti nga ta ti nga ti wini ti nga ti dya ti nga ti dya ti nga ti dya leswi va nga rimile, se va ku njoyi dya yi dya tihonja, hi wo nga sukela vito la mani la Xihonja. Right, Xihonja u tswele Makamba. Makamba yena a tswala loyi inge Mudzaki, mara Mudzaki a li nga hi la yena mini lo sungula. Hi ta hlamusela ku hi sukela kwihi. Yena a ku wa loko velekiwa a ku wa Dembutembu. Right, swi nga ta swi ta endleka hileswaku ndhawu liya i nge wa Malilangu leya na yona leya a yi ndhawu ya Vasangwe, va vitaniwa Vasangwe. Eku Sangwe i vanhu va yelako yingwe, hi ku nga suka vito loko na ni ku Malilangwe kahle kahle yini hi Marirango, hi ndhawu ya Vasangwe. So hi ku va nga tshama kona swi nga endleka leswaku Vasangwe a va nga twanani na Vaconja. Ku na mhaka yin'wana yi nga endleka va ka va ku a hi lavi ku na ni ku va tekelana na va teka vana va hina, kambe mhaka a ku ku va loko vana va vona va ku loko va ya enambweni wa Xiredzi, loko va ya eku wa kumbe ku tekeni ka mati, ku na leswi nga endleka leswi va nga hleketanga ku na ni ku vana va vona va tekiwa hi tinjhuza no. Hi te swo tala hi swi vulavula loko hi ri hoxa no. Se va hetisela va eku swi endla kahle yimani hi va tshika va endla njhani, va teka vana va hina. Hi loko se va va teka hi ku Makamba a nga ha teka kwini, a nga ha teka ka Vasangu. Loko Makamba a teka ka Vasangu, swi te swi ta endleka ku ka Vasangwe ku te ku ta va na pfilupfilu ka vuhosi bya vona. A va ku loko hosi ku sungule ku lova hosi yo sungula i tshama vukosi na yona vo endla njhani yi lova, va kala va ku vanharhu va ku heyi se ta vuya laha leswi nga kota leswi hi ka ha lava kona ni ku xini xi endlaku leswi. Yimani hi vitana tukulu a ta ta hi khomela a vuhosi. Hi loko va vitana Dembutembu hi ku nga sukela vito la mani la Mudzaki. Va Mudzaki hi vona lava va nga ta tswalana va loko la twa ku ku na va Makuni, va ka Makuni ma va tiva msi na nga twa va ka Makuni la ka Makuni hi vona va lava. So vito leri loko na ni ku Mudzaki ri suka loko na ni u chikile kwini tshaveni a ta ta khomela vukosi bya vamani bya vakokwana. Hi ku se loko a khoma vukosi lebyiya a nga ha byi tshikangi Mudzaki, ivili a endla se no ku hlongola vakokwana wa kona Vasangu, va hlongoliwa va ya kwale xiphinga ka va ya mahlweni la Vasangu, a sala a khoma a vukosi lebyiya. Leswi nga endla eku sochwa ra yena a ri na sochwa loyi a nga hlota ngopfu swinene, a tiveka na muhloti, hi a nga hlangana na Vangoni. Vangoni na Vahlengwe a va ringetile minkarhi yo tala ku na ni ku va kandziya tshaveni ku na ni ku va va dlaya mani, va va dlaya George, kambe va ka va n'wi tsandzeka George na mani na Nyamasikana, va ka va va tsandzeka, va ka va va tsandzeka. Se loyi hi sochwa loyi hi a nga ta ku loko a hlangane na va na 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 Vangoni Vahlenga va byela ku hayi loko mi lava ku khandziya tshava leya a ku karhati, hi mhaka a va ku every time va hleketa ku kandziya a ku na mpfula yin'wana yo ku a yi nga heli swa ku na xitiwana a wu nga xi voni, so a va nga koti eku kandziya tshava. Hi loko se a va byela xihundla ku hayi loko mi lava ku mi kota ku na ni ku mi fika leniya xihundla xi laha na laha na laha na laha, right? Ni nge mi byele ku na ku swi ku ta endleka yini eku swi kala swi eku va kala va fika va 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 leniya va va dlaya exihonja, kambe a va mi dlayangi ku dlaya vete loko va fikile va endla sweswi va nga byeliwa va ku va ku va ku ciwile ciwile va hlengwe lava ku ciwile ciwile. Hi loko se matimba lawa a hela ke va va n'wi tlhavile hi tlhari xihonja, n'wi tlhava hi tlhari, n'wi tlhava hi tlhari, hleketa ku nana u endle njhani, u file. Va suka va famba, loko va ta mundzuku va kuma a u pfukile, va tlhava futhi. Loko va ta siku la vunharhu va kuma ku a munhu yi nga mi siya la nga hi kona u pfukile, va vona yini, va vona hi mikondzo, va landzeta. Loko va landzeta hi mikondzo, mikondzo leya va vona se yi hundzuka endla khala, hi loko va chava va tlhela. N'wina lava mi nga kula khale, I'm sure a mi swi twa mi byeriwa ku loko mu dya A a a a tiphesani kumbe leswi ngo swo phahliwa mutalo n'wa i tikhala a swi fanekele ku sunguleni swa swa phahliwa le I'm sure loko ku na lonkulu nkarhi wa kona va mhani wa njhanji a va mi byela no a va mi byela so ene vanhu va phahlako leniya etitshaveni le ka hina le kumbe a ku phahliwa pfula kumbe ku phahliwa yini va swi tiva a ku phahli vona vahlengwe lava ku phahla hina va ndhawu is either va ka Simango hi nge vulavuli swo tala mara va swi tiva hi vona kumbe va ku ka ka phahliwa mpfula hi vona va nga famba etshaveni va va phahla na hambiloko swi kote sweswo va ku na no kumbe swilo a swi tshamisekanga etikweni tikhala ti a ku endlangi kahle hi vona va nga va va phahla tikhala letiya ti miyela ano same applies na le Malilangwe lava tivaka xitori hambi xa Malilangwe ve ri ku na nkarhi swi nga hlupha regi ke va a swi tiva kona ni ku loko se swi kota leswi a ya vitana va ka makumu kombela ku na ni mi ta mi ta lunghisela swilo swa ka n'wina mhaka swa disturb na ti na ti-tourist ta hina na hini no va vuya va vulavula sweswi va nga vulavula a ni vulavuli leswi hi mhaka kona ni ku mina na phahla no la ku mi byela hi matimu mina ni mukristo a ni phahli maphahlelo lawaya mara point leyi la ku mi byelaka la ku mi byelaka va xipopa ngati ndhawu leyiya i ndhawu ya ka hina vahlengwe ava vo yo tala se hi fanekele hi ti ba xifuva hi swona sweswo a wu va vanhu va tsananana ka tinxaka tin'wanyani vanhu va huma mara ma twa ku loko swilo u nga swi tivi u tekeriwa hansi na hi swin'wana swi vanhwana swa mahala swin'wana swa ha kota to va kona va ka Makondo la leyi nga teka kona va kona bya ka Makondo ya khale byi tiyile mara se byi endla nga kona ni ku hi byona hi kona ni a va tile kwala ku sa maybe kwala ka va ma 60s nyana kwala lava lava at least a va hi kona kusukela ka ma ka ma 18 centuries mara vukosi bya vona kona ni ku byi recogniziwa hi government ya valungu a ku ri 1905 a ku ri 1905 mara sweswi va nga swi nga recognize sukela kona khale phela u u nga endla hosi yi nga ringanela ku yi hava ku dya u nga xurhi ku fanekele ku xurhiwa ni vula ku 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 xurhiwa a ku fanekele ku a ka phahliwa leniya no va ta na mpfula yi na mpfula se vanhu va va ta va xurha hambiloko mo ya ka ka tshovana ku phahla liya tshovana a nga lova ivili a a a a chulo leno ka yena wa twa lowu nga ku ni mundhawu mntu wa tshovana lowu nga ku ni mundhawu vito la mundhawu a hi la yena lo lo phahla na yena fana loyi a nga hi laha wa ka Chauke siku leri a ni nghete ni bava ma la Thomas ya nga churiwa Thomas mhaka Thomas luya u sukaka ka hina hi swo swi nga endla ku fana luya mundhawu wa mina a nga yi hosi so loko u nga tivi swilo na swivana na swin'wana swa mahala swi ku tekela hansi swin'wana swi nga ta hi ku famba swi ku kuma kona swi ku tekela hansi ma swi twisisa so hi yo mhaka na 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 loko mu nghena leniya mulalo wa kona ni ku hi tsundzuka kaya kaya mabweni ma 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 mabweni i Xitsonga hi le Tembwahata Tembwahata vi le Xitsonga namuntlha loko loko mi le famba twa ku na ku na va va Nyavasikana base camp no va a va tiva history lava nga chula mavito na na vana va le kona no hi ndhawu ya mina ya vamana hina va Nyavasikana base camp na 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 xikolo xa Nyavasikana xi kona le Vusavi le Nyavasikana xinhwanyatana xa vugilogilo hi xo xi nga endla eku loko va lava ku ta mpfula yina va nga koti hi yo mhaka na sweswi kona ma magandzelo na kona a ku fambi ku ya ka ku ya ku ya ka gandzela mina va vavanuna no vona va laha mina va ka simangu va teka vavasati wa swi tiva loyi wa muzaya loyi kona no vona a ku yena a ku yena xikucani nsati wa khwenga sunguleni a ku yena ni mani ntluku wa xi tiva tluku wa xi tivi tluku u nga xi tivi njhani lexi nga tiko xi nga tiko njhe ndhawu tshama ku ni mani a li loko dula lela tluku le ka mhani n'wa njhanjhani e hi vo va nga ta va ta ku yini loko suka vona va fa um ku ya ka ka mhani lava va hina va ku tswariwa na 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 xikuringwe la la nga teko ni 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 Khenas Mahafa ku na mhana Chukani ma twa mhana Chukani eh ho va nga ku na ho va nga hi vo se va nga khomile gandzelo ku na ni va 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 phahla leyi ene lawaya va ka Simango eh tsundzukani ku na loko va ta va tile hi le ka hina hikuva hi yo mhaka va nga tiva yini na maphahlelo a kona titshavini se hi vo va nga tikwa loko mo cuka um a ku landzeleriwa a mukhuva ya mini ya ya nyamasikana loyi a nga kota ku na ku alisa pfula so ni lava ku mi byela ekonana ku hi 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 rixaka mara loko u nga tivi that's why kona ni ku mara mara hina van'wanyana se va swi tiva kona na ku ha tiva na lava va ti endlaka no ku yi thinda va yi thindi a no hikuva va byela ku na na vona lava va ringile ku ti tekisaka ka sesi wa ka ka hina futhi ma loko landzeliwa kwale ka ka hina kwale ku na loko swa vona swi ta luka boti wa yena loyi a ta ta teka ka hina a teka sesi right kambe mhaka yi nga ha hombe ni lava ku mi byela matimu ya kona loko hi vanhu va nkoka ene hi khensa vukona bya n'wina loko n'wina sweswi nyamuntlha mu yi tiva mhaka leyi na vanhu lava hi nga hlangana na vona va ta swi tiva ekona loko hi n'wina va mani hi hina va xipopangati loko endla ku ri hava hina na vutomi ko hava kumbe ku cawuka kumbe ku makondo kumbe ku mani loko hi hambi leyi popako vutomi a byi yini byi nge vi kona so na khensa ngopfu swinene. Ni khensa matimu hinkwawo la ni nga ma twa kusuka ka mudala ma twa loko tswariwa swa tsakisa hi yo mhaka yi tsakisaka ngopfu hi ku tswariwa because hi twa swo tala no lava ku vanhu hinkwenu hi chucheka mani hi tsaka tanihi ku a ni xilogani xi kona laha so ku a yi fanele ku loko hi suka ka ya vula timhaka ya ku hi ku xipopa ngati hi va ku sithole hi ku khumbuya va ku xipopa ngati na ka hi tsaka hi mukhuva lowu kasi loyi a nga yima haleni hi ku tswariwa ntswalo wa xipindza vo tala va nga va nga ha ni tivi vito ni Lovemore Lovemore wa Charles Charles wa Xitsikwa Xitsikwa wa Pumuya Pumuya wa Manyisi Manyisi wa Mazungu Mazungu wa Xisaka Xisaka wa bandi ra Muchini bandi ra Muchini wa Muchunu Muchunu wa Muchangu Muchangu wa Gotosa Gotosa wa Zungunununu Zungunununu wa Matanda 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 wa na mano sorry ni xipopa ngati makala ku wisa ku wisa ka mina ku nga ku hela ka vutomi ma tsundzuka kaya loko nkarhi u fikile hi tsundzuka kaya eka rhumbi la mina hi twala hi ku hoo ivi varisi va tihomu va ku i homu i tsundzuka korhola leswi hi xindhawu hi nge i ng'ombe yi ri ku khumbula thoya hi ko yi ngo sen'wayo khumbuya sithoya Na loyi ni nga yima la va ni vitana mina Layimoni va la hala Sawu nga n'wana wa Samela Samela wa Pumuya Pumuya wa Manyise Manyise wa Mazunguni Mazunguni wa Isaka Isaka wa Bandra Mchini Mchini wa Mchuni Mchuni wa Mchangu Mchangu wa Gobe Gobe wa Zungununi. ku komisa ni na ni na swindzumulana ku sukela ka makwavo le ni ta ku va suka va nyima na na vaboti ku suka munyama ku ni endlele leswi ku swi nga teki nkarhi i maqili hi xin'wale matimu ka hi ka emagweni tindhawu ti nga ambiwa hi xitalo hi tona ta ka hina na lomu ku nga vitaniwa va xinghule va hi vona va lava ka hina na lomu valungu va nga veka timarka va ku hi leyi benji a hi ni benji ni benji hi ku benji leyi ya nga ta vuya a tshama le ka gudo ku nga na swikolo swin'wana swi nga tonga le ka vabenzi hi khumbu ya yaliya benzi leyi leyi dumile hi ku a ku ri munhu a nga yi kuluka a tonga timhaka a wu byeriwa ku wena u benji a wu ti kungwala swi nga leswi ku a wu tlharangi mpela so ni ta hlayela hi ku katsakanya laha mina ni mina Ellison wa William wa Manghezi wa Maqiyi wa Bozani wa Mavuvu Mavuvu wa Phatiseni Phatiseni wa Xing'ole Xing'ole wa Bembani Bembani wa Mahlathini ku tumbuluxana Phatiseni hi ntila lowu hi suka hi ta ka xivongo hi ku xipopa ngati wena makala ku wisa ku wisa ka wena ku nga ku hela ka vutomi wena u nge loko u tsakile na miri hinkwawo wa tsaka wena ma tsundzuka kaya loko nkarhi wu fikile u tsundzuka kaya a nkarhini la wena hi ku twa hi ku ivi varisi va tihomu va ku i homu yi tsundzuka korhole hi xindhawu ve nge i ng'ombe i ri ku khumbuya thoye kumbuya Na mi xeweta kambe ra vumbirhi kambe ni tsakela ku endla leswi nga vula mavizo ya meke haleni a ku eku hi ta twa hi ri kahle na ku twa hi tshutshekile hi fanele ku hi suka hi yima ivi loko ni ku xipopa ngati ni ku sithole i ri khumbuya ni ku sithole ha twanana musi xipopa ngati xipopa ngati khumbuya ya mi tirhisa mayike papa kwalaho xipopa ngati xipopa ngati khumbuya khensile khensile swinene khensile swi ta vula ku swi tikomba ku hi hlanganeleni hi hina vamani a na hambi kwale va ve va tlakusa mavoko ka swi tikomba ku loko amani va nga wethu ku la ku hlangana vanhu ya so hi vafundhisi tolovele leswo loko yima u ku rhula so ni khensile swinene ngopfu ni nga heti nkarhi mina ni nga yima haleno hi mina Maxon va vete hi wena mina se swi yo cinca kwala ku fambeni na wena swi cinca kwala ku fambeni la va ku vita ri hetisekanga kahle ni meke wi va ta hi byela kahle se hi Maxon ni xipopa ngati wena makala ku wisa ku wisa ka wena ku nga ku hela ka vutomi wena u nge loko u tsakile na miri hinkwawo wa tsaka wena ma tsundzuka kaya wena u ngo loko nkarhi wu fikile u tsundzuka kaya eka rhole ra wena hi ku twa hi ku ivi varisi va tihomu va ku i homu i tsundzuka ku rhole ivi hi xindhawu leswi va nge i n'ombe i ri ku khumbuya thoye hi yo mhaka hi ku khumbuya thoye khumbuya xipopa ngati hi mhaka ku lexi xi khumbulaka i mbilu mu nga ti vona ku ni hleketile ku hayi xi hleketaka xi khumbulaka i mbilu loko mi ta vona ku a ni hlekete swo kanikani i mbilu yi nga ta va kha yi vulavula na lexi popaka ngati xi endlaka na leswi loko swi famba kahle i yini i mbilu xipopa ngati xipopa ngati kumbuya khensile Okay, ya ya ni sure ku ni pfune kahle wala okay ya ni sure ku vo ta vo tala va tivutisa laha ku loyi a nga yima phambi ka hina namuntlha hi mani um kambe swi simple ngopfu mina ni finals um hi ku tswariwa ni landza sesi loyi a nga tshama la um yeni ku landzaka hi ri vana va munhu um hi ri vana va finiyasi Mi nga va hlayisi. Vana va Phineas ya Phineas wa Meke ku nga Phineas wa Meke Meke wa Pumuya Pumuya wa Mazungunye eh Mazungunye wa Manyisi Manyisi wa Chisaka eh swi karhi swi ya ni swo xivongo swo tala se mi xi ya hi lowa ku a ke ri manje hi tshama hi ri vanhu lava nga busy so ma vona ku swo ku hlayahlaya xivongo leswiya ma vona ku eish a a a ku na nkarhi wo tala ma ni twisisa e nkarhi wo famba hi swona na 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 nti na va ri yini xivongo lo lo ni vuletile ne na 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 xivongo lexo ku vo tala ri hlaya se hi xi twile hi swona ke ri va ri khumbuya Sithole. Eh, hi swona ni nge matati ngopfu ni ta hindzisela hala phambeni hala kumbe ku nyika mali. Mina ni mina mati manene wa mlunghisi wa xitsikwa. Njhani? Na mina sinikiwe. Sinikiwa Kefasi. Kefasi wa Fijawa. Fijawa wa Pumuya. Pumuya wa Manyisi. Manyisi wa Mazunguni. Mazunguni wa Chisaka. Chisaka wa Bandi ra Muchini. Bandi ra Muchini wa Muchundu. Muchundu wa Muchangwe. Muchangwe wa Gotosi. Gotosi wa Swikunungunu. Swikunungunu wa Mdandamtanda. Mdandamtanda wa Harimani. Uchipopa ngati wena makala ku wisa ku wisa ka wena nga wena ka vutomi wena ngo loko u tsakile na miri hinkwawo wa tsaka wena ma tsundzuka kaya loko nkarhi wu fikile u tsundzuka kaya eka rhole la wena hi ku twa ku mhuu i varisa tihomu nga ku i homu tsundzuka ku rhole kaya leswi va nge tindhawu i mombe ku khumbuya thoye khumbuya Vito la mina ni mina Sekayi ni n'wana Finiyasi Finiyasi wa Meke Meke wa Pumuya Pumuya wa Mazungu Mazungu wa Manyise Manyise wa Chisaka Chisaka wa Bandura Mchini Bandura Mchini wa Mchundu Mchundu wa Mchango wena makala kuwisa wena ma tsundzuka kaya u ngo loko u tsakile ni miri hinkwayo wa tsaka wena u ngo va lava nga yima kwala hambi no tiva ku mina ni n'wana wa wa xitsikwa Hi swona sweswo. wa manyisi wa kumbuya kun'wana na ha tinda xitsongo kwala mina ni nga yima laha mina Netsayi Netsayi wa Judas Judas wa Pumuya Pumuya wa Manyise Manyise wa Mazunguni Mazunguni wa Chisaka Chisaka bandi la Mchini bandi la Mchini wa Mchundu Mchundu wa Mchangu Mchangu wa Gotoso Gotoso Simwinimwini Simwinimwini danda matanda danda matanda a ri na mano ni mina xipopa ngati wena makala ku wisa ku wisa ka wena ku nga ku hela ka vutomi wena nga loko u tsakile na miri hinkwawo wa tsaka wena ma tsundzuka kaya loko nkarhi wa wena wu fikile u tsundzuka kaya eka rhole la wena va ku twa hi ku mho ene varisi va tihomu va ku i homu yi tsundzuka ku rhole leswi hi xindhawu va nge i mombe ya khumbu ekaya khumbuya Ko zvino nguva dzati fambei taakuda kuinda panguva dzekuzoluma luma hanzi kuluma eh, vanoti eh, semwayo sithole semwayo kumbuya hanzi ana sithole vakapinda mumba musiri mavo kunyangwe n'ombe yapinda mumba musiri maya kana mudanga musiri maya hambi homu ingena axivaleni xi nga xa ka yona i ta endla ungari kaya ka yona zvinoita sokuti ngemwayo semwayo Mandinzwisako mapabata here apo? Hanzi mombe Sithole ndivana semwayo. Hanzi mombe kapinda mudanga musiri mwayo inotoita sekunge ngemwayo, ndosaka vachinzi vana semwayo vana kushaiwa chirashwa. Mufudzi tinoisa mugaidhira ndika nyanga tinoridza hwamanda ndizvoka ehwe todi tinokaka ngoma koko gumba todi andika semwayo Sithole kumbuya Sithole. Ndatenda. I xirandu i xirandu ganyamatope hi yo homu leyi va yi vulaka leyi va vulaka loko mutwa ka va ka va ku na vona laha mutwa ka mini va va ka xirandu phela yi yi anamile homu leya yi anamile lava va va vulavulile hi homu ya ganyamatope ku nga xirandu xirandu xegono yo va nga vulavula hi yona mara hina hi vulavule ya tswele a hi vulavulangi yini i ganyamatope kambe xi salako yini hi homu hi khensile ngopfu swinene um a hi va beleni ka no twa ka ma bela mavoko na vona va lava.